Akari ba Maara ni batumite ntumwa kiri abunge undi rwaria rwa Finance Bill 2024 rukinyithitue mbere ya metha ya spika, bakienda abunge baba kumigwithia. Bariuga bakathingatira gwa kui mono kwona mubunge uria ukaringa kura kumikurukia. Baugite murigo juria tayari Akenya bagukamata ni jumunene mono, na ugoti bukeja kwongerwa, Akenya bakainyirika nkuruki ya kithimi. Ni baririkanitie Rais Ruto wirane bwawe kiri mwananchi wa nthi kagita karia acwaga kura. Muthenya we munthi gutindite na mpagaga nkujanio na nkinya maandamano makire mucii munene wa Nairobi nuntu bwa mucwandoro kwiritwe mbunge, mucwandoro kwirigirwa na gwitigua ugetithia ugoti bwa nthiguru ya Kenya na nkinya muturire wa Kenya. Kiri gicigo mbunge kia Maara, akari bariuga mubunge wa wonthe wa kaunti ya Tharaka Nithi agacugwata mbaru kana gukurukia bakarukunda. Ajumbe na bakurukia nontu gwi kiria barumite. Niu ndiuga atiri, ajumbe bakenda bwega nontu bagacoka uturomba kura kairi baitwenagiria. Batigakurukie, na kurukie we nkau mutongoria uu atwirire kinya antu ba wheelbarrow bakathi na mbere na ba boda boda. Igatuika, mbiru iu igatuika i ya gwituka. O ugu igetuka, nawe tukamuringa nthi rukiri gatene. Kuringana na bo maisa maumite, na ni bagutumiria mono kwanja twi antu ba boda boda. Twatumana kiri abunge betu, tukabera batuconsider. Bariuga muturire uyu tayari uri iguru na batigwirigira muturire wa nthiguru ya Kenya gwitithua nkuruki yagu. Arenda Kenya ikuruke ku? Na Kenya ni iriite already. Miaka ino akwenda guthukururia iratu, agitiria tax gwithiria gwitiria ri? Ka kuria gura na miaka 10 ni? Kenda twinyirie kogu gutwika maisa, ona uriite mucii, mugate utiumba kurira gura mwana uriite mucii. Mbisi yongwa iriite gwitia. Ka tung'aritie ku maisa mama Kenya president atwereirie. Thaino ga tukunyamarika, akitwiraga tukuthotheka. Atwirite turi asula, pesa itakuwa mfukoni. Thaino ga turuta mbeca mfukoni. Agitwiraga ga turondekera Kenya, tuthira twina mbeca mfukoni. Riu barabara nontu ntina ngari iri ntendie na mbi. Barabara ntina ngari. Riu ngathiira. Ni ndi jana tucangiri. Riu barabara kuna ku. Bakiongera bariuga mutongorua mugongo na atuikire ntamagaruka. Agarukite Akenya barungu ba muturire wa rungu baranenkanirite wirane bwa kubaukiria. Finance ii itigakuruke. Ke kuinyiria mwananchi wa kawaida mono. Tayari kwanza antu ba bodaboda tutindikitwe mono ni maisa. Bakaumbika. Ni banyihanyihie maisa bwana, no twone ukethira tugathomithia ana baba. Turenda ugoti bubu bwenda ma nontu atwirire, munene wetu atwirire, president twika kumukurukia atwirire, bottom up. Yaani antu ba nthiguru bagaukira, antu ba wheelbarrow, antu ba bodaboda, mama mboga agaukira. Na thaino riu, ana bamwe baingite gwira nontu ni gwira ibwathukire, gwira ibwaitirie riu na riu bakwenda gwitiria kairi, gutini ta kiu. Ndeto ino ciumirite gugituikaga Akenya baingi bakuremerwa, baingi bakionekanaga na bara bangi bakigwikanaga kwinyirika i muturire uyu. Tu ni tukuinyirika mono. Maisha already me iguru, riu ona yetukage igatwinyiria nkuruki. So, maoni makwa ni itigetuke. Akieri waangushe sababu sisi tutafinyilika kama wafanyikazi, small scale farmers, tutafinyilika aki. Na jukiendelea gwita itio uu, twainyirika sana. Twathuranaga twiji, muturire ugachenjia ukabua. Indi thaa ii neka jukwira jukiumauma nkuruki. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.